All set, let's go. Joonel on libedad või etta? Niiskid on. Eile samal ajal tegid soojenduslööke juba Markoga.
välja. Ei. Thank you.
Alvari esimeste servide osakaal on 12. Ründemäär miinus 1, Marjal 2.
Alvari esimeste servide osa 8. Marjal ründemäär 3, Alvaril miinus 3. Kindel, palju on olemas. Ei tea, et oleks. Imevad vähe niiskusi. Ja need, kas mitte Slazen seril ei olnud, et mingisugused ultravist pallid, millega näeb hämaras mängida paremini. Topelt vigu kummalgi 3. Marje langes 0, Alvar miinus 4. Ära lööke kummalgi 4. Liht vigu Alvaril 5 võrra rohkem. Esimese servi punkte on võitnud Marje 60% ja Alvar 0.
Outball. Märgin unlucky. Märgin unlucky. Alvar tõstis oma esimeste servide osakaalu 26-le. Marje nullis, Alvar miinus 6. Marje endiselt nullis, Alvar on tõusnud miinus 3-le. Murdepunkte Alvaril olnud 4, ära kasutanud enda heaks 3, Marjel 3-st 3.
Räägid Florisest väljas. See on nii, et on niisutavad välja kui tants. Ja õhu niisutus on 80%. See on kogu aeg, kui palju nii tõuse külas. Ja Alvari esimeste servide osa tõusis 32. Marje langes miinus ühele, Aivar tõusis miinus kahele. Seitseteist lööki. Thank you.
40-30. 40-30. Marjal -3, Alvaril -2. Ründemäär. Punkte olete võitnud võrdselt. Marja esimeste servide osakaal on langenud 59. Enne oli üle 60.
ära lööke ja lihtvigu on teil võrdselt. Kuigi Marjel on lihtvigu eeskäega 5 korda rohkem kui tagakäega. Üks näide oli see viimane löök siia. Aga ära lööke on Marjel 2,5 korda rohkem eeskäega kui tagakäega. Nii et eeskäsi ruulib, teeb rohkem tööd kui tagakäsi. Seis on 5-4. Out. Tšau! Jah, siin isegi enne meid ühed olid seal. Ma nägin, et tegi jooni üle, kui ma jõudsin üheks.
40-15. Aivar -6, Marje -2. Oo. Ei. Ei, ma arvasin, et on oo, aga ei olnudki oo. Tuleb meelde eilne lõhesupp. Kuus mõlemil. Ja mõlema ründemäär on -4.
alt. Seis on 6-7. Jep. Marje -5, Aivar -8. Mõlemal 4 topeltviga. Alvar stardib 35-selt esimeste servide osakaalul. Ära lööke kummalgi 10. Lihtvigu Alvaril 4 võrra rohkem. Tõesti. Nagu mulle eile.
Ja nagu Marjale eile. Kuuskümmend neli on Marja esimeste servide osakaal. Ja Alvar jama tõusis 45. Marja miinus 7, Alvar miinus 12. Hakkab sarnanema eilsetele väljakutele. See oli ka niiste. Jah, vahepeal sadas lausa. Marja testis oma esimeste servide osakaalu 67. Parem kui eile. Ründemäära miinus 6 ja Alvar langetas miinus 13. Ära lööke võrdselt. Lihtvigu on Alvaril neljandiku võrra rohkem. Nii, kell on 10.39, aega on 17 minutit.
see oli out 15-0. Alvar? Ja Alvari esimeste servide osakaal tõusis 52. Ründemäär miinus 12, Marjal miinus 7. Servipunkte võitnud Marja 59%.
Ja, 70. Marja esimeste servide osakaal langes 63. Ründemäär tõusis miinus 5, Alvaril jäi samaks. Miinus 7. 67. Alvar esimestest servidest võitnud 48% punkte. Marjal murde võimalus ei olnud 5 ka ära kasutanud enda kasuks. Viisteist, 40. Esimene rabak. Et klassifitseerid volleks, jah? Marja tõstis vastu võetud punktide osakaalu 56. Tõrje punktide osakaalu tõstsid sa 56. Mis enne oli siis mingi 20? Enne oli 54. Ründemäär miinus 5, Alvaril miinus 14. Oi! Thank you.
30 mõlemil.
aega siin. Viis minutit algusin.